Anggota DPRD Sumatera Utara Ruben Tarigan SE, laksanakan sosialisasi peraturan daerah tentang pencegahan penyalahgunaan narkotika, psikotropika, dan zat adiktif di Kelurahan Pekan Tanjung Morawa, Kecamatan Tanjung Morawa, Kabupaten Deli Serdang. Sosialisasi pencegahan narkoba dan penyalahgunaan narkotika ini dihadiri oleh Ruben Tarigan SE, selaku anggota DPRD Sumatera Utara. Kapolsek Tanjung Morawa AKP Sawangin SH, Kanit Intelkam Polsek Tanjung Morawa, Dr. Elmida Saragi, Ketua Satgas PDI Perjuangan Deli Serdang, Hasan Syukri, dan masyarakat Kelurahan Pekan Tanjung Morawa. Pelaksanaan sosialisasi peraturan daerah tentang pencegahan penyalahgunaan narkoba dan psikotropika di Kelurahan Pekan Tanjung Morawa bertujuan untuk menekan peredaran narkoba di Kecamatan Tanjung Morawa yang sudah sangat mengkhawatirkan. Sosialisasi yang dilaksanakan ini tetap mengutamakan protokol kesehatan, di mana seluruh peserta yang akan mengikuti acara wajib mencuci tangan, menjaga jarak, dan memakai masker. Di sela-sela kegiatan, Ruben Tarigan SE, selaku anggota DPRD Sumatera Utara, juga menyampaikan narkoba merupakan musuh bangsa yang harus diperangi, dan diharapkan kepada orang tua untuk menjaga anak-anaknya dalam pergaulan agar terhindar dari penyalahgunaan narkoba. Tugas dari Pemprov DPRD dan pemerintah Sumatera Utara, sekaligus amanah dari DPD-DPD Perjuangan Sumatera Utara untuk mensosialisasikan satu perda yang sekarang menjadi musuh bangsa, yaitu tentang narkotika dan zat-zat adiktif lainnya. Ini penting bagi PDI Perjuangan karena masa depan bangsa sekarang ini tergantung kepada generasi berikutnya, yang kita data sekarang lebih dari 60% sekarang sudah pecandu narkoba. Benar sekali. Jadi kalau ini terus-menerus dibiarkan, maka kita akan takut sekali bahwa Indonesia ini tidak punya masa depan dan tidak sama sekali. Jadi PDI Perjuangan merasa bertanggung jawab sebagai partai pemerintah saat ini untuk menghapus narkoba dari bumi Republik Indonesia. Terima kasih. Dari Kecamatan Tanjung Morawa, Kabupaten Deli Serdang, A. Ginting, mengabarkan.